Hello, takulandirani kuno kumapena studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ye alemekezeke mama wa uno amene tikutenga phunziro mu phunziro lomweli tikhala kuti tikuyalako maziko a Bible study amene tiyende nayo mpaka chakumasanaku pamene tizikocheza chipembedzo chathu cha tsiku la lero. Choncho chifukwa chofuna kuti phunzirolo la Bible study tilimalize bwinobwino, tiyambe mmawa uno. Bale ndi alongo amene mukuyang'anira za nthawi muzandigwedeza kuti nthawi yatani yakwana kuti ndilekezere pamenepo. Amen. Amen. Mukudziwa nonse kuti munthu une ndi wamtali kwambiri. Amen. Amen. Kutereku tinyamuke pamenepa tikhoza kutenthesa injini mpaka thukolo. Amen. Osapuma mpaka foloko. Amen. Amen. Ya mukapanda kuleresa ndiye kuti tikhalira yomwepa. Amen. Amen. So ndi phunziro la mmawa tipanga ndilifika pena poti muona kuti nthawi iyi ndiyoti tidule kuti tipite pena, basi mundipasa chizindikiro kuti akulu imanika ipati pamene. Ameni. Amen. Mulungu alemekezeke chifukwa cha kusonkhana kwa mama wa uno. Muphunziro la lero likubwera pamodzi ndi nkhawa yayikulu kwambiri imene ikuoneka pakati pa mpingo wa Mulungu, imene ukulondola Mulungu, ukuchita limodzi ndi Mulungu, koma kuseri kwa opembeza otere kuli maguwa ansembe achipembezo cha Satana amene akulondolabe ngakhala amene mwakhala panono. Kotero kuti ni nkhawa yayikulu kwambiri ya chibalaliko chakulephera kuyima bwino kwa anthu olondola Mulungu chifukwa cha zimene zili kumbuyo kwawo. Mulungu wakumwamba akanditsegula maso ndikumaona kuzunzika kwa okhulupirira umene akuzunzika chifukwa cha mizimu ya ndiyelekezi imene ikuwatsatirabe kumbuyo kwawo. Nthawi zina funso ndimakhala nalo, funso langa limati chifukwa chani anthu okhulupirira Mulungu akuyendabe mozunzika? Chikhalireni kuti tikamakumana ngati mpingo pamene tilipo timakhulupirira kuti pamene popo pali Mulungu ndipo ziwanda ziyenera kutani kutawa. Ngati ndi mbanja munthu uyo ndi wokhulupirira, timakhulupirira kuti Mulungu ali mkati mwa banja litiro limene lolo, ndipo mbanja limene lolo simuyenera kukhala zimachitachita za mizimu yoyipa, za ziwanda, zikhalidwe za chikunja siziyenera kukhalamo. Sono funso limakhala lakuti ndi chifukwa chani zinthu zimenezi zimakhala mobe pakati pa anthu okhulupirira. Pamene ndimazunzika ndikufunsa chimenechi, Mulungu sadazunzike nane, anangondikumbutsa kuti ndine mmodzi mwa anthu amene ndinatumizidwapo kukakhala ku sukulu ya mmene boma la dziko lapansi la Satana
limagwirira ntchito kwa zaka 17 ndipo amandionetsa kuopsa kwake kwa boma limenelo mmene limachitira ndi anthu amene amatchedwa kuti ndi akhristu. Iye amaonetsa kuti pakati pa boma limene tinkapembedza kale limasogozedwa ndi mzimu ngero otchedwa Satana, ndipo ndi guwa payekha ndi mzimu kumene amakhalako. Pamene akutumiza ziwanda zace kupita ku anthuwo amakhala kuti ali mthupi lino, maso awo sakuona mizimu imene akulimbana nayo, chifukwa limene lolo ndi njira imene oyipa amagwiritsa ntchito pa mizimu yace kupita ku anthu amene ndi amatupi ngati ano, kuperewera kwa mpingo kwa munthuyo nkwakukulu kwambiri, chifukwa thupi lace silimaona zochitika za nkhondo yake, chifukwa nkhondo yake ikubwera ku uzimu. Kodi tikumvana mpingo? Kotero kuti pakhala pali mavuto otero. Sono muphunziro limene tikufuna tiphunzireri, inero ndimafuna kuti tiphunzire kwambiri za guwa ndi chani. Amen. Kodi tikumvana pa? Kodi guwa ndi chani? Tikalitenga guwa palokha timapeza kuti atumiki akale kufikira mpaka kudzafika pa Yesu, chinthu chimenechi chotchedwa guwa adachigwiritsa ntchito kwambiri. Akati akakumana ndi Mulungu amamanga chinthu chimenechi. Pafupifupi kuyambira pa ana Adamu awiri aja, malingana ndi mbiri imene Baibulo imatipatsa, tinaona kuti akupita kokafuna kukumana ndi Mulungu, sakungofika kwa Mulungu koma akuyamba amanga kaye chani? Guwa. Kodi zikumveka zimene? Sono chidwi changa chimakhala pamene popo, ndiye kuti tikanena kuti guwa ndi malo amene munthu amakumana ndi Mulungu. Guwa ndi malo mkumano umene munthu amakumanirana ndi Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Chingerezi ndiye chimanena bwino, chimanena kuti guwa altar is a place where humanity meet divinity. Kazikumveka zimene zimene? Pamene munthu amakumana ndi Mulungu amatchedwa kuti guwa. Kodi zikumveka zimene? Tikamawerenga so Baibuloli kumasaka mawu akuti guwa kumawerenga amodzi amafika muyezo ya nambala ya 360 kutchulidwa kuti guwa. Kodi zikumveka izi? Sono guwa choyambirira tapeza kuti ndi malo amene munthu ndi Mulungu amakumana. Koma tamverani, guwa ndi malonso amene munthu ndi milungu amakumana. Kazikumveka kazi? Amen. Malo omwewa munthu ndi Mulungu ndi malo omwewa amene munthu ndi milungu amataniso amakumanaso. Chifukwa amene timapita kwa Mulungu chifukwa Mulungu ndi mzimu. Amen. Ndipo ife nkhondo zathu, chipambano chathu chimachokera kwa Mulungu amene ndi mzimu, kuthandiza thupi ili limene lili ndi kuperewera pamene likufuna kulimbana ndi nkhondo za kumbuyo kwathu. Amen. Satana
nayenso ndi chaniso, ndi mzimuso amene amakakumananso ndi anthu amene akufuna chithandizo kwa iyeyo. Choncho mzimu wa Satana uli ndi mphamvu zake zimene umayang'anira amene wakola kwagwira ukapolo. Ngakhale ineyo nditati nditaketake kufuna kuti ndipambane pa vuto limene ndili nalolo, limene iniyo muli nalo, ndipovuta kwambiri kupambana nkhondo imeneyi, chifukwa zivuta zitani thupi silizagonjetsa mzimu. Mphamvu za mzimu ndi za mphamvu kwambiri. Kodi zikumveka pamene? Chimenechi nchakuti maguwa anu, mavuto anu amene ndikwaona lero mmene ndakhalamo ali kumbuyo kwanuku. Kodi zikumveka izi? Akhala akukanika kuti achoke chifukwa thupi limaona mavuto, ndiye thupi limapita kukalowa mu nkhondo yolimbana ndi mzimu. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kulephera kumakhala kwakukulu kwambiri kusiyana ndi kupambana. Ndibwereze, mavuto anu achi ndi maguwa amene Satana mdierekezi wamanga kumbuyo kwanu, kwa inuyo mmene mwabwerano. Kumbuyoko kuli maguwa achipembedzo cha Satana, ziwanda zinayikayikako maota ake kumeneko. Now maota amenewa kodi ndi aumphawi, ndi amatenda, ndi ntchito iliyonse imene niyo makuvutani pa moyo wanu. Mukatulukira kuti ine pabanja panga pa moyo wanga ndili ndi vuto ili, ndiye mumatenga thupi kuyamba kukalimbana ndi vuto ichi. Kodi zikumveka zimene? Kulephera ndi 99%, ambiri akapita 100 kufuna kukathana ndi mavuto amene akumana nawo. Thupi versus mzimu, amabwerako anthu 99, mmodzi yekha ndi amene akhoza mwina kupambana. Kodi zikumveka izi? Ndi khalidwe lomwelo ndi limene tsopano timalipeza pakati pa mpingo ngati pano, kuti talowa mchisakasa, talowa mu chalichi, tikufuna thandizo la kwa Mulungu, kumudziko, kumapolitiko, kumanyumbako, amaticha ifeyo opemphera, ndipo tokha timavomera kuti timapemphera ndipo timagwada, koma still mavuto amamangabe ufumu pa khomo pathu, mpaka na kumafika pochitidwa konzati ndakunja kuti mavutowa tangopita ni kwa uche, koma timapemphera. Kodi zikumveka zimene? Mavuto amenewa tayang'ana lidokotala wakuti, koma chichewa chimenechi ndi chamwano pakati pa opembeza, chifukwa iwowa amakhulupirira nda wayi Mulungu wawo sakuwathandiza. Kumakhala kuti opembeza sanachitulukira chinsinsichi kuti Satana ndi mzimu, ndipo kulibe munthu amene angalimbane ndi mzimu mthupi lache nkupambana. Amen. Kuti zikumveka zimene? Amen. Chifukwa cha chinsisi chimene ndikufotokozerachi, atumiki akale anachitulukira kuti ine pandekha sindingachite bwino nkufika polandira malizati achipambano, ngati zovuta za ngazi sindichita involve mzimu wa Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndiye phunziro tiphunzireni kuchokera mmawa uno mpaka madzulo. Ine ndikulitcha kuti guwa versus guwa. Kazi kumveka zimenezi? Amen. Ameni. Ota kukumana ndicha ndi ota linzachi. Kuti tikumvana namu? Ameni. Mukhale ndi maganizo amene wammawa uno pamene tikufuna kupita kumamasulidwe amavuto amene tabwera nawowa. Ameni pia. Kodi banja limavuta ndimalephera pati. Amen. Mzimu wa chigololo umandivutabe ngati ndili apa lero mawa bweraso ndimalephera pati.
Ameni pika. Kutukwana ni mambo shindwa. Mama upuzo la dani paka la tuluka. Mama wa kupita inele kukala hapa. Mwinga nditere. No control. La dani la tulukabe. Chima ndifuta dishani. Kodi zikumveka zimene. Ndi mambo zimu kwa kuti mamuna wanga ndantukwana. Koma pa amene ndamene amandilimira. Amandidyesa ndeka ndimadziwa kuti sindi kuchita bwino koma kuti ndikonse ndikukanika pantunda nimangopezeka kuti ndine wamwana obei mpaka mamuna akupita kovomereza kuti abasi ndinapatira mkazi wacha koma wamwana oyo sakufuna atachedwa wamwana obei koma njira yoti atulukire mziwanda za mwano ikunta chifukwa poka kangana ndi mzimu wa mwano akupitako ndi munthu kodi tikumvana namo ndiye munthu sangapambane ndi mzimu ndizikumveka simene ndikulankhulane ndatumikira satana kwa zaka 17 kodi zikumveka namo tamverani ndikudziwa maziko a satana ku dziko lapansi ndikudziwa machitidwe ake ku dziko lapansi unyinji wina wa matimu amagulu aziwanda za satana ndikuzidziwa takumana nasopo mphamvu zawo tekiniki yake ndikuidziwa ndikudziwa kuti palibe pamene satana njerekezi anapita mthupi nthawi zonse amagwira ntchito ngati na ndipo sata ya position akamapita ku nkhondo amadziwa kuti siku limene iwe tribe amatifotokozera choncho udzapite kukapanga ntchito za sataniki koma uli mthupi ukathera kuti chifukwa thupi ndi thupi iwe sungapambane nkhondo imene awawa ali ndi mphamvu zawo zimene mulungu anampasa munthu za chilengedwe chake kodi zikumveka zimene zikhoza kundipanga ine kugonja ndikakumana ni munthu mzanga kotero nthawi zonse ukafuna kupita kukagonjesa musapange mistake kukhala mthupi mukhale ncha mzimu ndiye kuti tamvera palibe activity imene ine ndikupembeza satana ndinapangapo mistake ndikungotuluka ngati twaibu basi kukwera galimoto ulendo okapanga ataki ndili mthupi lino sinapangepo mistake nini kodi mukundiva mpingo ndimayenera kupita pa altar ndikatengecha chifukwa chani the altar is a place where humanity and divinity meet kodi zikumveka zimene sono ndimadziwa kuti ichichi ndi mzimu chikunditumachi sindingapite mthupi ndiye nimapita kai pamenepa satana atenge mizimu yache kodi zikumveka zimenezo indivale dedicated ku mission imene ndikutaniyo ikachitika ndiachita asenda asilikali wagwirizana ndikutiko ndikumeneko kodi zikumveka zimene mutakumva chisoni kuti mmene takhaliramo tili ndi mitundu pafupi 1800 ya asilikali aziwanda imene yabwera pati ili kusali kwanuko kodi zikumveka zimene according to mission imene mizimu imene inatumidwa pa inuyo amen kodi zikumveka zimene ameni somvetsa chisoni kuti yena alibe vuto lililonse koma anapidwa ndi mizimu ya mphwayi akafuna kuchita chinthu ngati sakufuna amphwayi omataya zinthu zimene zikadakhala zawo mpaka kutayika vudu mphwayi kumaona kuti mafuwa sanakhale bwino poto akanya koma kuti apite akankonse potoyo mphwayi mpaka nyemba vudu kodi kumbe amen chiphunzitso ichi tichimvetse bwino amen maziko a Chikristu ndiye ati akuti kuuzimu satana sitikaimenya nkhondo eti tipite kuthupi chiphunzitso ichi gemu iyi amene ataiuze pano aleluya amen sitipambana zikuveka tichimvetsere bwino kuti tiwine gemu timvetsere chiphunzitso ambuye akudaliseni aphunzitsi amen so simungaziwe kuti pakati patupa mavuto yena ziwanda zina
zili pampanopa koma inuyo ini yakenu simuzindikira bwinobwino kuti ndi chani, kuti mphwayi ndi mtundu wina wa nkhondo wa gulu la asilikali limene limatumizidwa kupita pa tasongana nawo pati pampanopa. Kodi zikumveka zimene zona? Amen. Amen. Nditu siku limene lolo munaona kuti kansomali kakang'ono kanakola cha sawu pamalo pakuti mukanapatisa mazingano angati awiri mkumapasiya pang'ono ndi pang'ono paung'ambika ndithu bwayi paung'ambika ndithu mpaka kukhala mzimayi wa usiwa zitenje zake ndizota zong'ambika bwayi kadali kakang'ono kakuti ukanangoti zingano pya basi watanipo asokapo. Kodi mukuganiza kuti munapalekerera mwakufuna kwanu? Ayi, ndi mzimu wina umene umachita ndi anthu. Kodi zikumveka zimene? Adapita pansika bambo ndi ndalama zawo makabudula nkwapeza anawo kuti akanatha kugula, koma kuntembenuzira kukaunjika kabudula kusisa, kuntembenuzira kukusisa kuti apite pa mulu wina akawerame kuona kutopa mphwayi ndizabwerabi pakubwerera ni makobiri ana alibe kabudula mphwayi. Kodi zikumveka na Mulungu? So amadziwa satana kuti pofuna kugwira ntchito amatumiza ngoja ziwanda kuti zikagwira ntchito pachanipa pamalo. Kodi zikumveka zimene? So pano tamverani anamu, ndikunena kuti kuwa ndi malo amene mzimu umakumana ndi thupi. Amen mpira. Amen mpira. Kwatira kuti paguwapa Mulungu amakumana ndi anthu ake. Tikayang'ana Baibulo litipasa mbiri zochuluka za mmene maguwa adaka anakhalira. Tate tipiteni kaye pa malemba tipeze mmene maguwa anamangidwira. Tiyambeni ndi Genesis chapter number 8. Genesis chapter number 8. Verse number 20. Verse number 20. Akuwerenga ni mbale William. Mawu osogolera Nowa amanga guwa la nsembe. Verse 20. Ndipo Nowa anamanga guwa la nsembe la Yehova, natengapo nyama zodyedwa zonse ndi mbalame zodyedwa zonse, napereka nsembe zopsereza paguwapo. Verse 21. Taimani kai pamenepo mbale wanga ndiye mubwerere kuwerenga verse number 20. Tamvera chapter 8 verse number 20. Ndipo Nowa anamanga guwa la nsembe la Yehova. Amenewa ni mabiri dala amene anakonza ubale wawo olumikizana ndi Mulungu via guwa. Amen pi. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Akufuna kukumana ndi Mulungu. Sanangopita amadziwa kuti mkumano wapakati paine ndi Mulungu uyenera kukhala ndi chani chake ndi malo ake. Kodi zikumveka namu? Ichi ndi chimene anzatu anapambanira kuti mpaka na mbiri imvekelero kuti Mulungu wa Israeli, Mulungu wa Yakobo. Amen. Mbiri imeneyi inayambira kubuka pa guwa limene amamanga. Kodi zikumveka zimene? Chigawo chonse chakumawa ku Mesopotamia anali ni maguwa awo a milungu yawo, koma Nowa akumanga guwa la Yehova pa mkumano wa Mulungu ndi munthu. Kodi zikumveka zimene? So taona Nowa walimanga guwa akulankhula mawu mu verse number 20. Tawerenga mbale wanga. Ndipo Nowa anamanga guwa la nsembe la Yehova, natengapo nyama zodyedwa zonse ndi mbalame zodyedwa zonse, napereka nsembe zopsereza paguwapo. Tamvera, nalonso guwa lilibe kanthu ngati paguwapo sipakhala nsembe. So pano ndikulankhulane ndi ex-satanist. Amen pi. Guwa lilibe ntchito
ngati paguwapo sipakhala cha nsembe. Kutereku mission yoyambirira imene ife tinasayinira kulowa chipembedzo cha Satana ndi kuvomereza pangano ilili guwa silimakhalapo ngati paguwapo sipaperekedwa cha ndi mtundu wanji wa nsembe imene muike pamenepo ndi imene imachita determine mphamvu za milunguyo kukulandirani. Amen. Kapena kumva mapemphero anu akuchita determine pachanipo paguwa lanu. Kodi zikumveka zimenezi? Pachimene iniyo mwatanipo mwapita nacho pachani pacha. Sono Bible likuti atamanga guwa, Bible likulongosola kuti Noah anatengapo zinthu ndikutanipo ndikuyika. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amen. Pangano lililonse la ziwanda za maguwa ndiko aona papawa ali moyo mwanu kusali kwanuko kuliguwa. Ine likumva chisoni kwa. Amen. Guwa limene lolo sedangobwera ayi pali mapangano. Amen. Silikalapo pali chimene iniyo mumachitapo mumayikapo ndipo ziwandazo zikukondwera pamene zikulandira nsembe ya mtundu wina wace kuchokera ku maguwa amene mwatani. Kodi zikumveka zimenezi? Zimapindula chani ziwanda za mphwayi? Ndiyambire pamene pamayikidwa nsembe yanji. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mukati mwachigwirira uku mwamphwayi chikati mpudu mmaticha. Mukuiona nsembe imene mwayikapo imene ziwanda zija zikuta ndiye kuti tsoka lake ndilakuti m'bale wanga pokwatira anakakwatira mkazi amene ali ndi guwa la nsembe la mphwayi ndipo paguwapo amayikapo zatayika. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi ndiwo zili kuti amayi nasiya 30,000 kuti mugulecha zinthu zake basi tunangoti ine nangomanga ndi basi mene nangoona kuti palibe basi tingoti yankhwane omweyo ndalama yapita basi choncho. Mphwayi iwe suzi wakuti anthu apa masula pamene suzi wakuti ndalama imatayika. Guwa lililonse limakhala ndi chimene likupindula kwa ndani? Kwa inuyo. Kutereku inuyo muli pano mutapata kunditenga bwino ine lero inuyo ndikupasani zina kuti ndinu masakanisti nambala 2 mene mwabwera pamene papa. Kodi zikumveka zimene? Masakani kuwashipa. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa chake ncha. Amen. Mukapita ku buku la machitidwe koma ndiwerenge. Amen. Machitidwe chapter number 7. Number 7 ndiye mudikirire ndiyang'ane verse lake koma taziyambira ni kumafoto chakutiko. Chapter number 7. Wali mawu amene ndikuafuna pamene. Wote tuwele. Taandira ni verse number 44. Bible likuti mbuku la machitidwe atumwi chapter number 7 verse number 44. Chihema cha umboni chinali ndi makolo athu mchipululu. Monga adalamula iye wakulankhula ndi Mose. Achipange ichi monga mwa chithunzi icho adachiona. 45. Chimenenso makolo athu afunza mbuyo analowa nacho
Yoswa polandira iwo zawo za amitundu amene Mulungu anawaingiza pamaso pa makolo athu kufikira masiku a Davide. Amen. Tamverani. Mukawerenga chapter chimenechi mupeza mawu amene Stefano anapangitsa kuti anthu anyamule miyala ndikuntani ndikugenda. Anafunsa funso mu chapter chimenechi ndikuyang'ana verse funso ndila kuti kodi zaka zonse 40 munatumikira Mulungu yekha? Amen. Werengani ngati ni 42. Kodi mwapereka kwa ine nyama zopsedwa ndi nsembe zaka 40 m'chipululu ndiperezanso? Kodi mwapereka kwa ine nyama zopsedwa ndi nsembe zaka 40 m'chipululu nyumba ya Israeli inu? Mwalimva kodi funso? Mukulimva? Tawerengani uyiya mutabwereza. Kodi mwapereka kwa ine nyama zophedwa ndi nsembe zaka 40 m'chipululu nyumba ya Israeli inu? Kodi zikumveka funso mukulimva? Akufunsa kuti kodi zaka 40 zonse zimene mumayenda ndine m'chipululu munapereka nsembe kwa Mulungu yekha? Ndiye musima mulinkhani. Kodi zikumveka zimene? Amen. Kodi sindinaone mukuyenda ndi chihema changa kumbuya kwanda kwa Mulungu. Na tamvera ndi chifuniro cha Satana ndiyerekezi kuti pa mpingo ngati pano mmene tabwerera pakale kasakaniza ndi mmene tikuonera kuti ife timasicha akhristu koma kumbuya kwathu kuli maguwa acha ansembe amilungu iyo chikhalidwe icho ndipo imatakataka imeneyo ndiyo mitanga imene mawu a Mulungu akamachitika mumalephera kusunga za Mulungu chifukwa zimameza ziwanda zija kuti zikwanise kutumikira pakati panu. So funso ndila kuti kodi mwatumikira Mulungu mmodzi zaka zonse 40? Mukapeza kuti pakati patupa anthu ambiri sitikutumikira Mulungu yekha, timatumikira maguwa ansembe amene ali mbuyo mwathu. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amen. Sono mukanena kuti guwa mupeza kuti ndi malo amene mizimu imakumanira napo. Ndiye taona kuti anzathu anamanga cha guwa. Waliona guwa la Noah? Tawerengani Genesis chapter number 26 verse number 25. Amene anamanga solake guwa. 26 verse 25. Ndipo anamanga kumeneko guwa la nsembe naitana dzina la Yehova naamanga hema wake kumeneko. Ndi pamenepo anyamata a Isake anakumba chitsime. Kodi zikumveka pano amenewa ndi achatima wacha kuti Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobo, Mulungu wa Noah. Amen. Pamene amafuna kukumana ndi Mulungu wawo amamanga socha guwa. Kundipasa umboni pa chiphunzitsochi kuti pa guwa ndi pamene Mulungu ndi munthu amatanipa amakumanira napo. Koma mwatsoka Satana akabwera sopa ino amamangapo socha guwa la nsembe. Ndetamvera guwa number 2 ndi malo amene mizimu yoipa imatera komanso kunyamukirapo. Kapenda ndinene kuti guwa ndi airport. Zikumveka kodi? Pamene mizimu yoipa imatera hapo ndikutani? Kati limodzi kaya. Chinthu chimene ndikunena chimpingo wa Mulungu mukachimvesera ndi khutu la uzimu mupeza kuti inuyo Satana akukugwirisani ntchito koma muli mkachisi. Chifukwa ziwanda zili ndi mphamvu yotera pa inu
ndikutaniso ndikunyamuka. Amen. Kodi ndunama sana anabwera kudzatera painu mpaka mapanga chigolo. Sikumveka munatamanga kuti mwina ndibwerere kwa munthu. Kodi sikumveka zimenezi? Zinanyamuka. Mmene zangonyamuka mtima pepu. Koma ine zimene ndikupanga zisizacha? Sizabwino. Kodi sikumveka zimenezi? 2-3 days wapa kuzataniso kuzateraso. Basi nkwi mwakumbukira mafoni kuyimbirani kuyenderani mpaka ulendo kukataniso kukakumanaso. Sotamverani guwa ndi malo amene ziwanda zimatera ndikutaniso ndikunyamuka. Kodi tili limodzi? Amen. Muyambe kusinkhasinkha ndi chimo liti ndi vuto liti ndi matenda ati amene amati kubwera ngati achoka kutaniso ndinu airport pamene mizimu imatera ndikunyamuka. Kodi zikumveka namu? Mukuliona kodi guwa la nsembe la Satana lili kumbuye kwanu? Timafuna tifunsa chimenechi. Mukuliona? Mukufuna mutampembeza. Koma mumakokeka. Mumamva kulimba. Simumaona chipambano mu Chikristu chanu. Njandi kufunsa kuti mukuliona kwa maguwa la nsembe lili kumbuye kwanuko? Amen mpini. Satana akumatera pamene popo ndikunyamuka. Ndi airport imene ziwanda zimaonesera kwa machitachita ache kusali kwa nyumba yotchedwa mkhirisitu. Mbanja la munthu otchedwa opemphera mukapeza kuti makarikalalytics achiwanda akuonekera mmene momo. Kodi zikumveka namu? Chifukwa nkhondo yolimbana ndi ziwandazo mukuyipanga ndi thupi. Amen pe. Kodi ndikumveka ine? Ndikumveka ere? Ndiye ndikuwuzeni kuti ine ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana ndikusimikizireni ntheradi pano sinamuonepo munthu ndili ku sataniki akupambana ziwanda ndikupambana kwa Satana akapita ndi mphamvu za thupi lache. Sinamuona. Amen. Ndipo palibe munthu amene anapambana apo. Ndiye ndibwera ndi giya yake. Chifukwa chani kawiri anthu opembeza Satana amakhala ndi simple access yopitira ku miyoyo ya Khristu. Ndi chifukwa chakuti akhristu ambiri amayima okha. Amen. Ndi chipembedzo chawo. Amen. Kodi zomveka zoti? Amayima okha ndi ma elders yawo. Amayima okha ndi dzina la chipembedzo chawo. Aine 7th day ya ngelo 5. Aine 7th day ya ngelo 9. Aine 7th day ya nkani. Kodi zikumveka zini? Amen. Mumayima ndi zimene zonso. Satana saupa chifukwa Satana amaopa guwa. Amen. Chifukwa guwa ndi guwa zita. Kodi zikumveka pamene pano? So pano inu mwachosa guwa. Ndiye mwayima inuyo ndi certificate ya kuchali chikwanu. Atambala muliko. Koma zikumveka zimenezi? Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mwayima inuyo noka. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi kalata ya ubatizo wanu. Mwayima inuyo noka ndi chitupa chakuchali chikwanu. Simuzapambana mavuto amene mukukumana nawo nyumba. Amen. Mutsakala akapolo aziwanja mpaka pamene lipenga likulira. Ndipo sizizakusiya. Kodi zikumveka namu? Sizizakutanini? Sizizakusiyani ziwanda. Zisayenda nanu tawi zonse. Mukapanda kuzindikira chinsisi chiticho? Chinsisi chimati kufotokoza pano basi. Kodi ndikumveka namu? Tili limodzi kodi? Taona ni Genesis chapter number 33. Amene ndi Yakobo. Tampeza Noah, tampeza Isaki, tampeza Yakobo. Pano tili ndi Yakobo 33 verse number 18. Verse 18. Ndipo Yakobo anafika ndi mtendere kumuzi wa Sekemu umene kuli mdziko la Kanaani. Pamene anachokera
kupadanaramu namanga tsatsa pandunji pamudziko. Verse 19. Ndipo anagula ndi ndalama 100 dera la munda kumeneko anamanga hema wake pa dzanja la ana ake Ahamori atate wake wa Sekemu. Verse 20. Ndipo anamanga pamenepo guwa la nsembe naacha pamenepo Elohe Israeli. Kodi zikumveka zimene? Amen. Chifukwa chani anyamata amenewa pamene akufuna kulumikizana ndi Mulungu wawo akuyesesa kuti pamene popo amangepo cha guwa? Kodi zikumveka zimenezi? Amayi ndi abambo, mafumu saza kuopani chifukwa muli mkaundula wa mfumu yawo. Mafumu saza chita manja chifukwa cha mtundu wa chipani chimene mukutsatira kuti chikulamula. Dziko lapansi ziwanda sizizaopa inuyo chifukwa cha mtundu wa dzina limene muli nalo kapena banja limene muli nalo, kuti mukuchokera ku banja la chifumu. Kodi zikumveka zimene? Ena amazitama kuti anakwatiwa na kumayina otchuka, anakwatiwa kwa uche, kumaziona amphamvu chifukwa chacha ziwanda sizimaopa mtundu wa mayina amene mafuko iniyo mukutaniko mukuchokerako. Kodi zikumveka zimenezi? Yeyi anachiona cha nzeru kuti ndimange guwa. Kodi zikumveka zimene? Mupeza kuti atasonkhanisa zonse anamangapo guwa. Makosana ine ndithamange kusogolo koma ndikabwereranso. Mudziwe kuti pamene Yesu Kristu ankatsika kuchoka kumwamba kubwera ku dziko lapansi, anali kubwera kuti adzakhale guwa. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Kuti adzakhale cha guwa. Amen mpingo. Amen. Kotera kuti mwambo wonse umene anzathu adachita chipangano chakale unathera panda chifukwa iye ndiye guwa la nsembe lomaliza lomangidwa ni manjacha anthu. Amen mpingo. Analinda Yesu. Mumvese pa inuyo samasiye mu mpingo muno ayi, chifukwa Mulungu anakutumizirani guwa limene mukalimanga kumene muliko ndi limene lidzakupangani kukhala mfulu ndi ulamuliro wa dera limene lolo limene mulilo mbanja lanulo kumene mumakhala, kuti kudziwike kuti inu ndinu mwana wa Mulungu ndipo kapo pamene mungamange cha guwa. Amen. Kuti zikumveka zimenezi? Amen mpingo. Amen mpingo. Pali ngozi pano. Pali ngozi. Ngozi mukuiona pano naye. Mukawerenga chapter chimenechi chimene mbale wawerenga, mupeza kuti Isaki atamanga guwa la nsembe. Amen. Adatengapo cha nsembe kukalika pa cha. Amen. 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 Sono mukayang'ana mu mpingo muno mupeza kuti tili ndi mitundu iwiri ya Khristu. Mtundu woyamba ndi umene umango mudziwa Yesu ngati guwa koma sayikapo kanthu. Kodi zikumveka? There is no any sacrifice imene ikuchitika pa chikhristu chako, kumvera kupweteka kwake, kumvera chipiriro chake cha chikhristu unalandirachi. Ukufuna ungokhala mkhristu koma wa flat, ndi mkhristu basi zakwana kali konse kamene kangabwere kuzasusana ndi nyengo zawo, iwowa amakathawa kuti afewese nyengo yawo. Chikhristu tu pamenepo chikuchitika monga guwa koma lopandapo nsembe. Kodi zikumveka namu? Ine sindizakhala mkhristu wabwino ngati pa guwa langa sindizayikapo cha. Kodi ine ndikumveka pano? Ine ndikumveka pano? Amen mpingo. Maguwa alimo. Tinalandira Yesu ngati guwa lathu la cha nsembe, koma tikuyikapo nsembe paguwa chifukwa ota imakhala yopanda mphamvu
mukapanda kuikapo cha ndi chifukwa chake baibulo kuntunda tikupita ndi phunziroko liyamba kukuwuzani kuti inu ndinu ansembe acha ndi nsembe yanji imene mukupereka. Baibulo likuticha tinapereka matupi athu monga cha nsembe. Kodi sikumveka situ? Amen. Now, nsembe iliyonse kapena kuti guwa lililonse, as I'm talking, likudikirira kuti pa guwa limene lolo payikidwe nsembe limene ndi thupi lanulo. Koma ndapita kutali kwambiri. Amen. Mwina sizali yense koma amene akumva Mulungu akudaliseni. Amen. Ndikuti guwa limakhala lopanda ntchito ngati pamwambapa palibe cha ndi akhristu ndi chikhristu chambiri mukuchiona ku dziko lapansi lino chinalandiradi Yesu ngati guwa lawo, koma chimene akukanika ndi kutenga kuyikapo cha limene ndi chani chawo lipye thupi, lipyerere thupi. Kodi sikumveka zimene? Kulakalaka kwa twaibu pa zimene amafuna zipyerere pa guwa limene lolo. Amen. Kuti akamakatuluka uko akakhale kuti chikhalidwe chose chinapsa, ankafuna atakhala ndi akazi 5 koma sizidachitike, mtima unanena kuti ndisipyereze mbine zili pikupiku. Kodi sikumveka zimene? Ndikanakhala nako bwino kutenga zonsezo kuti zikhale zanda, koma chifukwa chakuti paguwapa akufuna thupi langa lipyerere, ndinaso pachika pacha pakuwa pomwepo. Amen. Mpingo guwa lopanda nsembe limakhala lopanda ntchito. Amen. Mpingo kotero kuti ngati mukuiona mipingo ikubuka ku dziko lapansi ikukana kuyikapo cha ndi mmene munamvera kuti kuna alichoonadi koma choonadi chinataniko chifukwa chake ncha anafuna kusunga guwa lopanda cha lopanda nsembe. Kuti sikumveka zimene? Matupi awo asiyenda mmene dziko lapansi likukomera, azimva kutsekemera chimodzimodzi mmene dziko likuyendera. Kodi kwabwera style yanji achite nawo, kwabwera fashion yanji achite nawo, kwabwera chakudya chanji adye nawo, kwabwera ulimi wanji alime nawo. Sonsezi azichita koma ali ndi Yesu. Ndikuti ali ndi guwa koma lopanda cha lopanda nsembe. Kodi sikumveka zimene? Koma osayiwala kuti altar is a place where humanity and divinity meet. Amen. Kodi tikumvana mpingo wabu? Chimenechi chikhale maganizo mwawo. Lero muphunziro lino tikamafika pokocheza, kodi sikumveka zimene sana? Tikufuna guwa limodzi ligwe. Amen. Guwa lanu litani ligwe. Kodi simazimvera chisoni kuti ndinu opemphera koma muli involved mu machimo? Simamva chisoni? Ya mangwetu simachita manyazi, chisoni ndichinda koma ndikusenchita manyazi, simachita manyazi kuti inu opemphera koma nkhani za machimo inu muli involved imene. Amen. Kwakuti atangoti abwere ngelo wa Mulungu. Kodi sikumvera zuri? Abwere Rafaelo antumise kuti upite pa koti za wanthu ukaitana achigololokawo kamera ndizibwenzi ukakambirani nawo. You be involved. Amen. Mwinuyo mukapezekana pambeni kaya mukakhala kumbali pang'ono patali koma mukakhala nawo pabwaloni. Pabwaloni mene lolo inyo mukatali nawo. Chimene munamvomerera mamuna kuti akhala wanu ndikulola kukwatiwa, mukudziwa kuti simunatane naso ndicha sopano mukudziwa mavuto ake. Guwa limene lolo muli nalo lomavomera so kukhala pa ubwenzi ndamuna ena mukukhala pa banja mamuna uja mukunsunsa. Amen. Akanalemera kale. Amen. Uja koma ziwanda zimezo simapya zimagwira koma kokera cha msana wangu usungulira pomwepo kapolota anagula kale koma kulephera kumanga.
Kodi zikumveka zimene? Chifukwa chake cha Bible limati thupi lina ndi thupi lina lizakhala cha limodzi. Kodi zikumveka zimene? Ndiye limodzi mwa thupi langa likumveka fungo la chigololo nakonso ukuku kumakhuzidwa. Amyambo wa dziko, amyambo ya dziko anati ikaola imodzi. Amanama? Amanama? Kodi zikumveka zimene? Zotsatira zache bambo ndiwo khulupirika, mzimayi ndiwo chisembwere. Koma pakhomopo ziwanda za chisembwere zimatakataka m'nyumbamo. Zikumveka? Amen. Ngai zina mpaka chimapita kukamenya bambo kofi pa. Kodi zikumveka zimene? Pa! Amen. Koma mmene akundizunzira uyu bola takwatira nenduchi. Chamenya makofi chifukwa chanda chaini amakhala kuti akukhuzidwa mbali ina yake. Amen. Mpingo koma tsiku la lero mpingo wa Mulungu ndimati kodi mukwaona maguwa amene ali kumbuyo kwanu? Mukwaona ere? Amayinda bambo lero likale tsiku lakuti guwa limodzi lita. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Exodo chapter number 17. Amene watu ndamene anamanga maguwa mabiri dala. Amene anamanga ya koma osewa ndi kwatchula pamene papawa mupeza kuti ndamene ndi anagwiriza mbiri za mphamvu ya Mulungu. Makusana ake ndi yake amene ife timati koma tikadakhala ni Mulungu wa. Amen. Anyamata ake ndi yake ndi amene wawo. Kodi limodzi ba? Exodo chapter 17 verse 15. verse 15. Ndipo Mose anamanga guwa la nsembe nalitcha dzina lake Yehova Nisi. Kodi zikumveka pa? Amen. Amen. Makosana Bible kuti ndipo Mose anamanga cha nalitcha Yehova Nisi. Amen. Mmene ine ndingafike kuno kumulanje ngati mulendo ndifikira kumanga cha ndiye guwa limenelo ndilitche Yehova cha Nisi. Amen. Amen. Ndiye kuti Amos akayamba kutolera ndalama zokapentera ziliza akafika pa khomo laini adziwa kuti awa ngakale talandira sapenta nawo cha chifukwa guwa lawo ndi Yehova cha Nisi. Kodi zikumveka zimenezi? Umadziwika ndi chikhalidwe chimene walumikizana naye Mulungu ndipo ziwanda zimayamba kuopa amene wammangira guwa lache, amene umampembeza. Ndipo amene ziwanda zimayamba kuchita nawe cha mantha. Amen. Anthu ombwambwana osaopedwa ndi ziwanda ngati anthu wanji. Kwakuti mama wa ziwanda za miseche singoyenda pakala mafiza lowa. Amen. Kani tozese chisulu. Amen. Nizomveka zimu. Patakucha ndiye zikala bwanji, ndiye iwe, ndiye ine. Basi zipita napatana ni chisimu. Chikili situ chimene malama kwada pansi kupemphera ndi kufunira na zabwino akamapita kuganyu akupita ndi mawu, akamapita kuganyu akupita ndi cha undipeza undipeza. Kodi zikumveka namu? So tadirani tituse pano malemba tichokepo. Mwamuona ameneyo ndi ndani? Mose. Tawerenga na Exodo 22 verse number 10. Timpeza pamene popo. Kodi ndi Yoshua 22 verse number 10 ngati ilipo. Tawerenga niti. Joshua chapter 22 ilipo verse number 10. Ndipo pamene anafikira mbali ya ku Yordano ndiyo lali dziko la Kanani, ana a Ruben ndi ana a Gadi ndi fuko la Manase logawika pakati, anamanga ku Yordano guwa la nsembe, guwa lalikulu maonekedwe ake. Verse 11. Ikumveka kodi ngani imene? Amen. Anthu ozungulira ku mizi yonse
amadziwa milungu imene amayipembeza. Amen. Koma akamaenda ana mulungu kukapeza nawo malo, kukapeza nawo pokhala mdziko limenelo, ankadziwika ndi guwa lacha limene ata ndiyakuti anamanga guwa koma linali lachani lalikulu kwambiri. Kuti ndikumveka namu. Ndi pamene tsopano chikhristu chimayamba kuonekera kuti muli mbali yowina, muli mbali yopambana ndi mtundu wa chiyanjano cha mulungu amene mukugwirizana naye. Amen. Mukulimva phokoso limene likumvekali? Amen. Mukulimva phokoso? Guwa lansembe pamakhala mawu, ndipo pamene ndikunena pano makosana ine ndikumva mawu a guwa lansembe limene lili cha kumbuye kwanu. Akukhala ngati ndi mawu a malume, akukhala ngati ndi mawu a gogo, akukhala ngati ndi mawu a nzanu amene analankhula motemberera inuyo. Ndipo mawu amenewo akumveka, mumabwera nawo kuchalichi. Muli kaidi wa mawu atiwo. Kodi zikumveka zimene? Mumayesa kutakataka guwa lansembe pamamveka cha? Ndikumva saundi ya mawu a guwa lansembe limene lili kucha? Undilole kuti tikumane masana timalize nkhani imene. Amen. Mulungu wodziwa kudalisa chigawo chino, lolani kuti tilekezere pamenepa ndipo tikamabwera tidzayambira pa 1 Samuel chapter number 14 verse number 35. Tidzaona kuti Saul adamangaso cha guwa. Amen.